Bismillahirrahmanirrahim. Ini 98 nih. Faslun wa minal ajab. Faslun yang paling andap. 98 faslun paling andap. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Wa minal ajaib. Lan iku setengah sangking barang sing aneh. Ayak jaba ing yen to gawok sapa al-aqilu wong sing duwe akal. Gawok utawa sombong bi ilmihi lan ilmune akil. Wa aklihi lan akale akil. Hatta ya ta'ajjaba sehingga dadi gawok sapa akil utawa sapa wong in afqara huwa. Lamun ngekeki fikir ku ing man sapa Allah taala wa aghna lan paring sugih sapa Allah ba'dul juhali ing sebagane pira-pira wong pintu wong goblok. Kaya kurulan ucap sapa wong ngucape ngeten kaifa wasa'an ni'mat ta'alal jahili wa harraman. Kaifa wasa'a hale kaya apa jembarno sapa Allah nikmat ing nikmat alal jahili ing atase wong sing ora roh wong sing goblok. Wa harramani lan ngalang-alangi sapa Allah ni ing Payu kalu mongko den ucapno lagu maring manapa ngeten kaifa razaqal ilma. Kaifa hale kaya apa razaqo kang ngreseni sapa Allah taala ka ing sira al ilma ing ilmu wal aqlalan akal. Wa harramahuma lan ngalang-alangi sapa Allah utawa mencegah sapa Allah huma ing ilmu lan akal al jahila ing wong sing bodho. Fa hadhihi mongko taiki ku atiyatun peparing minhu sangking Allah. Afatat aluha sababan listihqa ki atiyatin ukhra. Afatat aluha ana to gawe sira ha ing atiyah. Afatat alu ana to gawe sira ha ing atiyah sababan ing sebab. Mbok dadekno sebab listihqa ki atiyatin. Maring berhak entuk peparing. Kula balin malik. Afatat aluha ana to gawe sira ha ing atiyah sababan ing sebab. Dadi sebab listihqa ki atiyatin maring berhak entuk peparing ukhra kang liya subhanallah ukhra kang liya. Kalau jamaah balik umpama lamun ngumpulna sapa wa ta'ala la kamaring sira benal api antarane akal wal ginalan. Wa harmalan ngalangi sapa Allah taala al jaila ing sing bodho minuma sange akal lan gina sampean hadis kabehane kana mengkono apa dalika mengkono kabeh wa Allah luweh ndadekno parek kita ajuki lan sombong. Wa mata ajabalan ora sombong sapa al-akil wong sing dene akal minggu saking atok illa kata ajubiman kecuali kaya dene gawe wong atok kang maringi iman sapa al-maliku raja farotan ing jaran. Wa atolan paring sapa malik gawe ing sakliyane wong gulaman ing budak utawa pembantu. Wa yaqulu lan ucap sapa wong ngene iki fa hale kaya apa yukti maringi sapa malik al-gulama ing gulab ing pembantu karo sakniki li fulanen maring fulan toh wala farosalah. Ora dijaran iku mujud lahu kedhe wong. Wa yukrimuni utawa yuharrimuni lan napa nggih ora ngekeki sapa wong sapa malik ni ingsun utawa ana uta ingsun iku soibul farasi wong sing duweni jaran. Wa inama sorang sine dadi sapa soibul farasi wong kang duweni jaran bi atau iki sebab tentuke sohibil faras. Ya wong duwe jaran iku duwe jaran mergo diparingi jaran. Fayat alu monggo gawe sapa wong atau aku ing peparinge wong sababan ing sebab. Listiko ya atau en krono berhak ya peparing alfar orang liya. Lawa iki ku ainul jahili ku kahanane goblok. Balil akilu bali wong sing dene akal tenan ya kuno ana abadan ing dalam selawat apa ta'ajub gawe ya akil iku min fadlillah krono fadl Allah taala. Wa judihi lan domane Allah min haitsu a'ta. Sanging sikirane paring sapa Allah ing man al ilma ilmu wal aqlan akal wa faqahu lan maringi taufik sapa Allah ing man lil ibadah di maring ibadah min ghairi taqaddum istiqaqin kelawan tanpa berhak rasa min ghairi taqaddum istiqaqin lan tanpa disike keberhaan minggu sangking ikilah atau wa harmalang ngaramna sapa wa taala tengalang-aling sapa wa salane wong dalika ngono atau pun ini kalau terangkan ya, betul. Kalau tadi terlambat, jadi kalau biasanya lewat Purwodadi, lewat Semarang. Gara-gara kalau nunggu pengen itikaf di Masjid Demak, kalau itikaf sekitar setengah jam, jadi kalau
Saking dalam jam 5 pagi. Terus boleh kan kacek wonten sak jam setengah ya kalian liwat teng Prodadi radi terlambat. Nah, kalau itikaf masjid tempat kalau nggih ngebis itikaf namun gak ada niat. Kalau niku akhir-akhir niki kepengen uslah. Tapi agar uslah sinau kitab mesti buka ngawur mesti bab ulama kabeh ngarepno uslah. Jadi wah ya ra disirat. Tarap. Kalau niku bosan kok ketemu jenengan. Jujur mawon. Aku kalau niku mulane mun kula akali, kula niku mun buktikan sebagai wong alim kula ngebet biasa urip teng sawah dhewean biasa. Memang saya latih untuk hidup dengan Allah sendiri. Sehingga kula ora tergantung jenengan. Mungkin jenengan tergantung kula, nah mungkin kula niku jelas. Kula masuk swarga niku ora tergantung jenengan, mungkin jelas niku. Nah ini ngeten ya kitab Arba ini. Kula mendapatkan kitab ini baru sekitar 1 bulan. Saya kenal kitab Arba ini karangannya Imam Ghazali. Gara-garanya saya itu beli sarahnya Ihya. Ihya nak mun 4 juz. Niku jadi disarai Malik kalian Sayyid Husain Az-Zabidi. Niku Sayyid alim tiyang Yaman. Sekitar tahun kabudut resmi ini tahun 1000 kali 105 Hijriah. Berarti nembe 100 tahun yang lalu, 125 Hijriah. Terus Ihya dikarang itu tahun 505 lah sekitar. Imam Ghazali periodenya itu 500. Beliau itu lahir 450 Hijriah. Kabudutnya 505. Ya. Terus Sugeng Imam Ghazali itu periode ini 450 Hijriah, wafatnya pun 500 gangsal. Berarti umurnya ini sekitar 50 gangsal. Ini 600 tahun karena Ihya itu sudah 4 jilid rata-rata dicetak. Pinten? 4 jilid. Kalau gada sing seri 5 jilid, dia gada sing seri 3 jilid. Kalau terakhir tumbas sing seri 14 jilid. Kayak serah kebayang. Sak jilid itu tak foto-foto karena 14 jilid ya 14 no. Foto karena kepengen. Nah ini kalau cerita. Nah dari sekian Ihya yang 4 jilid itu kata Imam Ghazali pada akhirnya beliau itu frustasi karena kitabnya terlalu besar sehingga beliau butuh kitab yang mensarikan itu semua. Terus ngarang kitabnya. Jadi kitab ini namanya Al-Arba'in fi Ushuluddin. Jadi ini mun khatam. Di kitab ini mau gedene sampai ini kata pengarangnya mun termasuk ringkesan apa? Iya. Di taman mun kondang ya ngaji kitab ini berarti. Jadi ngaji sari ini dari wadah ngaji roh. Jadi sampean model wong pecundang, nandur apel kangelan wis tuku ning pasar beres. Model-model ngono iki. Ning swarga ngamali dhewe kangelan wis disapaat beres. Model-model. Lah rai-rai pecundang ngoten niku nganti urusan akhirat ya pecundang. Jadi mun ngoten niku pun ya pun watak pun. Nah ini gini ya, saya sama Imam Ghazali itu tidak kultus. Memang saya paham apa yang beliau katakan. Selama ini banyak kritikus yang dialamatkan ke Imam Ghazali katanya pengikutnya taklid buta atau tasawuf itu menjadi stagnasi, tidak maju-maju. Tapi Imam Ghazali itu sebenarnya orangnya rasional. Nah, termasuk sisi rasionalnya ini yang menjadikan saya kagum. Makanya beliau punya gelar paling populer Hujjatul Islam. Hujjah itu rasional atau argumentasinya rasional. Beliau mencontohkan masalah wujud. Ini rumah tenang karena kita nanti soal pangeran. Jadi kalau di Pak Rumanto dan Rakitan dari dia ingin umur kalau batang pulau Pak itu nanti tidak negara 16 tahun. Cek suwi 14 tahun. Aku ngitung umur setiap timbang. Nah ini gini guys, yang bisa soal Allah Taala namun illa man atawa biqalbin salim. Kecuali wong sing soal Allah kelawan hati sing selamat. Imam Ghazali bikin analogi, bikin kias. Misalnya ngeten. Ada seorang raja yang mengkasih saya kuda. Kuda itu jaran. Nggih jaran. Hak iki kowe tak kei jaran. Kata raja itu. Terus Ruhin disukani pembantu. Disukani nak riyen darani budak Abdul. Kita ini sama-sama dikasih. Saya tidak pernah ngasih uang Allah, juga tidak pernah nyuap Allah, juga tidak pernah berjasa sama Allah. Tapi saya dikasih jaran. Ruhin dikai budak pembantu. Tukang angon.
Terus saya cara berpikir tuh aneh, jadi gila. Dari Imam Ghazali itu wong aneh, wong sarap, wong gendeng. Terus cara saya berpikir gini, kok budaya jika rugen, kudu dikira aku, dia ora butuh pembantu ngerantu jalan. Kudune sing butuh pembantu sing duwe. Jadi setelah aku duwe budak sing tanpa ikhtiarku, duwe jaran tanpa ikhtiarku, murni untuk bonus, malah nuntut nang pangeran, nampun dikai jaran ya sak pembantune. Jadi karepe ku untuk kabeh. Lah ngono iku jenenge hasud, ngono iku jenenge ujub, ngono iku jenenge dipek menangi dhewe. Jadi kowe diparingi pangeran ganteng ayo ra melok bentuke ganteng. Bar ngono ora elek cayu ora ikhlas. Aku anu ngono iku, wae nek sentuh menisan. Karepe ku wis kok ganteng kombinasine yo. Ayo. Lho untuk ganteng ora gak ikhtiar. Jadi kowe ora berhak nuntut. Nah itu termasuk yang paling kula wedeni. Makanya saya cerita ngebis tadi itu amdan. Kula nu diparingi pangeran ngalim. Jadi kula ora tau nuntut pangeran wis ngalim di pembantu, di mobil api, di sandrata boten. Kula nu diparingi ngalim mencekap itu tidak sampai menjadi alatan saya untuk menuntut yang ya itu aku waras. Makanya tak latih terus. Saya ada butuh jenang tak latih terus. Tapi tiap aplikasinya itu uzlah itu mesti gak jadi. Kalau implementasinya nopo? Uzlah. Kalau kalian malainya. Jadi ujub itu dimulai dari begitu. Ujub itu dimulai dari tauhid yang rusak. Yaitu karena Anda berpikir berhak ngatur Tuhan. Nah ampun dikai mobil, ya kudu dikai pembantu, tukang cuci, tukang cuci. Nah sekarang peru kan rantuk. Nah itu kan lucu kan. Nah ini ulama yang ujub atau orang kaya atau pejabat ya gitu. Mestinya nek ditertir jadi ulama, jadi presiden, jadi bupati. Roh wong cilik, itu cara berpikir dia nggak berhak untuk ngaku jadi bupati, pantas dihormati, tidak bisa gitu. Dia jadinya bupati juga fadlum minam. Tapi nak gua anteng untuk bojo elek, semua elek untuk bojo ayu itu enggak. Orang itu dengan alasan gue ganteng, ngerasa berhak untuk bojo ayu. Ya wes, itu dalam teori Tuhan disilat. Awal kecelakaan yang manusia gara-gara ngopi. Jadi Qabil itu ganteng. Habil itu rapati kan. Habil itu kelahiran dulu. Qabil yang ganteng, mbek pangeran dulu terus rapi sing. Habil rapati ganteng kon rapi. Cara Qabil itu pusane pangeran rapi. Ora apa? Ora apa. Bukan. Mesti nak ganteng kudu untuk ayo. Terus niki kula cerita ben sampean tahu secara tauhid. Dadi nek sampean diparingi juga, aja kok kombinasine di kabeh-kabeh. Itu nanti repot, dunia rusak, apa terus apa? Jadi ujub itu dimulai dari tauhid yang rusak. Kalau Anda berpikir semua dari Allah, tentu pemberian ini tidak menjadi alasan untuk menuntut pemberian yang lain. Misalnya wis dadi kiai, dadi wong gede, dadi wong alim, matur wong nara mulut kuat, ya wong alim ra hormat. Iya, jika ing alim ben tawadhu malah walat wong. Wis gak mandi. Tak jamin gak mandi. Kecuali nak wong sing tentang dekne krana alime, tapi wong alime ora usah muni ngono, menawa malah kualat tenan go pangeran sing ra ikhlas. Tapi nak dekne sing ngomong-ngomong walat iki malah. Iku berarti wong alim ora konstitusi. Ndak ora. Terus kalau kalian dimana gitu. Nah itu termasuk kekaguman saya pada Imam Ghazali. Kalau nate mau ikhya, termasuk ini contoh-contoh kenapa beliau punya gelar Hujjatul Islam. Rata-rata manusia itu kalau diceritakan oleh temannya atau orang lain tentang keburukan dia itu marah karena tersinggung. Misalnya token dikandani kan itu marah, keriting, mirip setan, iblis, kan tersinggung. Karena dianggap menyinggung. Paham ya? Padahal kata Imam Ghazali, keburukan itu maksiat itu barang bahaya. Kalau barang bahaya analoginya kiasnya, saya kira rugen ono kalau jengking yang lambini, atau ono ulo berbisa kobra yang lambini rugen itu tak ada nih kan, neng lambini ono ular berbisa, cepet dua dia akan terima kasih, karena ono wong sing ngelengno bahaya sing ada pada diri. Lah urusnya kena hati selamat dilengno keburukan pada diri kamu juga seneng. Kaya ono wong ngelengno kuwe ono ular berbisa. Kalau jengking neng awak itu kehebatannya Imam Ghazali. Dia itu bisa menganalogikan aturan-aturan agama dengan contoh-contoh yang mudah dianalisis.
dianalisis. Harusnya kalau kamu konven salim, ya seneng gitu, karena ada orang yang cerita hal yang bahaya yang menempel pada diri kita. Itu sama dengan kita harus seneng, nah ono wong cerita, Gus ning awak mono ulo, ono kolo jengking. Kudunya aku seneng, karena bisa menghilangkan bahaya itu, karena dikasih tahu. Ya kudunya kalau punya sifat buruk diingatkan juga seneng, karena ada hal buruk yang diingat. Paham ya, dari pulau lewat ngaji. Ini tak niat. Nak ngaji aku sudah di suarco, terus ngaji budak-budak orang jelas. Ya caranya dilatih itu. Kalau kamu sudah mendapat nikmat Tuhan, misalnya untuk bojo wayu, kurang usah nuntut akhlaknya ape. Ahli ku terus gawe rabu, ora usah nuntut akhlaknya ape. Ya ben kok bisnis ini aja mek cerewet wis ben. Ora iso kok entuk nikmat bojo wayu karo kudu akhlaknya ape, sopan, nurut sing lah. Suwe-suwe kan untuk diwayok yo gelem. Wah. Lho, tapi gara-gara dong. Lho, gara-gara tetap lho. Lain wonten kisah nyata, saya itu punya orang, ada yang konsultasi sama saya. Tangan-tangan bener jenengan, video itu penting. Kalau hasil dia itu ya dulu teman saya. Itu dari kiai rapat di dulu. Hasil ini juga mewah. Yang mewah tenan mewah dia jabat bujune wae. Ya pertama dituruti, bujune mobil api dituruti, dia api dituruti. Sesuai dua orang ini sama-sama mempertimbangkan. Api yang ini gede, yang ini kok wong iku wae pancet. Jadi lama-lama Toma nak dituruti, yang dievaluasi tidak hanya mobil atau rumah, tapi juga Anda. Lalu ya misalnya Rokin dibujul, Mas, omai api ini api. Oma api kok Prabowo elek kan nggak kombinasinya kan nggak terasi. Akhirnya mobilnya juga api. Mari ini wah, so mau api mobilnya kayak semua kan berapa pantas. Akhirnya mobilnya juga. Ternyata lama-lama yang dievaluasi aku suka ini bujuku elek. Karena nggak pas rumah semewah ini digoni sehat. Ternyata semewah cara berpikir juga gitu. Apa artinya segala kemewahan bujuku gak masuk gak kan? Ternyata yang dievaluasi sekarang orangnya. Nangis ini. Lalu aku omang kulon elek. Bujuk kulon kadang mana sih kereta proses awal gimana dia terus menyerah. Wes tahu mah aku elek wah. Jadi uang ketemu ning ngene ayu kok manggon omah. Nganti mewah, pi wong muni ayo omahe malah repot. Jangan patuh akal iya. Ibu juga mungkin ayu pas-pas. Terus gue tumpah sepeda motor tahun 70 kan. Ya terlalu ayu. Tapi tumpah Alphard. Kok larang begini kan. Jadi ini intinya kita harus dilatih, jangan sampai satu kenikmatan itu menuntut kenikmatan yang lain. Karena nikmat pertama itu Anda tidak ikut ikhtiar. Mulai kalau suwon sing hafal Quran, sing alim yang kowe diparingi hafal Quran wis nikmati Allah. Ora usah nuntut nikmat dia laris, paham? Ya wis. Wis diparingi nikmat hafal wis masyaallah. Ora kok malah karena hafal nuntut untuk dihormati berarti satu nikmat, nuntut yang nikmat yang bodoh-bodoh baru wow dari Imam Ghazali tiga ijaran, Gusti tiga ijaran ora tiga itu tukang angon, tukang pemban. Khususnya nuntut pengiran kok dereng enten aja ijaran. Khususnya juk dukare juk dilmane. Wah, ngelama dari ini apa? Jadi ini Imam Ghazali itu termasuk sisi hujjatiyatul Ghazali. Jadi beliau itu bisa menganalogi sesuatu yang murni agama, dianalogi sampai rasional. Itu saya baca itu tadi, saya itu punya Ihya itu beberapa versi. Dan pernah saya pelajari semua. Itu memang kekaguman saya itu di situ. Itu. Saya yang orang cerdas saja kalau memahami langsung Jawa Allah Ta'ala itu kadang remang-remang. Ini memang Ghazali nyontok itu ya sederhana. Jadi tadi, bagaimana Anda tidak tersinggung saat keburukan Anda disebut oleh teman Anda. Kan mesti tersinggung. Tapi ketika Ghazali nyontok, koyok kue, ono kolo jengking, ono ular berbisa. Kemudian ada teman kamu bilang di diri kamu ada kolo jengking. Kamu kan terima? Ya begitulah dalam keburukan. Ketika teman Anda mengingatkan, harusnya Anda terima. Itu kelebihannya Imam Ghazali. Jadi sesuatu yang berat-berat itu dia nyontoknya jadi kamu. Mulane kula niku barokah Imam Ghazali kalau nerangno gampang. Masuk kula niku wadah tenan. Njen kula ora penggawean nggih nganggur. Jadi pentingnya kiai nek nganggur kudu sinau. Kono kerja tak ulang teng pindho. Jadi cuma ajarnya pangeran rantar-rantarno kekasih ini mau teng kula.
Kulo mboten ate ndonga jembar rezeki, kulo nak dalu-dalu kadang kepen juga mboten. Gusti yang larat mun ka. Mboten sajenan tambahi. Jarang. Donga tenanan iki jarang nak ngoten. Nah donga pengen ngalim iki ngoten Gusti yang bodo pun kuat. Mboten usah ditambahi kulo pun ka. Saking manja saya sama Allah itu saya donga resmi malah itu. Tapi justru itu gampang makbul karena kalau donga lu manja jadi ya happy saja dengan itu. Nanti saya kini keyakinan pulau itu tidak akan diterlantarkan Tuhan karena gini kok, gini donga nggak semua. Di kasus tidak melalui pun kuasa, yang bodoh pun ada ampun pun betul saja tambah. Dan aku dimarahin orang tambah. Paham ya? Paham ya? Terus ini logika yang dibangun Imam Ghazali. Jadi tauhid Anda harus benar bahwa Anda punya harta di tujuh ayu, macam-macam paringannya Allah. Jangan karena paringan ini menuntut paringan-paringan yang lain. Menurut jadinya rakus dipek menangi. Itu paham, jadi itu duduk paham. Karena salah, kona akhir, kalau elek ini gawain jenengan Gusti kombinasi elek dan di swarga ini kona malah enak. Juga kan kena kombinasi kudu umum itu sudah kok kudu zakat. Paling enak ku rezeki melarat. Butuh kona arah modal. Tapi wabot. Nerima ni apa? Kami ni Dewi Imam Ghazali terus mulane kula suwun jenengan apen sowan pangeran sing saged sowan pangeran kita illa man atawa qalbin. Ya kowe tahajud ben 1000 rakaat. Nah ati merasa selamat tetep ra bakal mlebu swarga. Arti selamat itu sing ngelatih ya ulama. Kalau diangkat sebagai ulama dilatih Imam Ghazali. Imam Ghazali dilatih gurunya sampai dilatih Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Enggak kita pilih nak ngelatih hati-hati itu sederhana, dipakai analogi, dipakai kias. Kalau nanti cerita tentang Riki berapa kali cerita. Wonten tiyang ahli ibadah mulai cilik nganti tua boten nate mati. Ketika begitu warga takoki pangeran, ya pulang kenapa kamu saya masukkan ke surga? Gusti karena saya tidak pernah maksiat, sehidup-hidup saya ibadah sama jenengan. Pangeran takut ibadah kamu umur kamu berapa tahun? 80. Ya sudah tua kowe 80 tahun lah, wong ngamalem 80. Kowe nyongko nak swarga krana ngamal. Cuma Gusti jarene swarga jenengan selawase. Ya jarene krana ngamalem 80 tahun di swargane. Sing selawase-lawase rahmatku. Iku selawase. Ini salah cara membaca rahmat. Itu simpulan roh. Kalau ini hatinya bosok, yaitu nganggep pangeran diuntungkan oleh amalnya dia dan pangeran didikte oleh amalnya. Lagi bosok. Enggak boleh. Jadi masih kalau ngalemnya kan tentang visual ke kode baru mungkin karena pada Allah misalnya paling kelasnya yang biasa tapi nak sekali. Mulanya kan arah ketemu nih keluarga kita coba boleh ini rokok itu kelas. Bukan rokok malah ketemu. Paham itu terus ini penting ya terus tugas ulama kiai panjen dari atas yang selamat. Nanti selamat itu dilatih. Jangan sampai peparingnya Allah yang satu menuntut peparing yang lain. Yang mau nalis ke bujur mayu terus kombinasinya yang rumah api. Rumah api kombinasi dengan mobil api, mobil api. Wes-wes yang dipertimbangkan. Yo ini iku sing wedok lain mulai mempertimbangkan. Kalau di kelanangan juga gak ganteng, gak maco. Sing lanang yang mulai mempertimbangkan. Kalau di rumah api sing ngoni elek to ayu tapi kamu sitok padahal kamar wae ruwet kacau sudah apa ngene wonten cerita tentang dunia sufi ini masyhur ana seorang istri seorang anak di bapak Pak kula kepen ada kamar 3 ya oleh tak gekno kamar turu tak gekno kamar tidur telu kula anak juga iya tapi syaratnya kudu gogoni kabeh. Jadi dulu ngene saja menikono oh tiap turu kudu gogoni kabeh. Wah, boten sanggup lah ya iki wae, mama telu kok beli kabeh, masalah kabeh. Di pulau Suwon gitu, cerita-cerita sufi begini itu masuk akal itu tadi. Kayak janggal ketika seorang raja dalam hal ini maksudnya kiasi Allah ngekei sitok jaran, sitok ngekei pembantu. Coba cara berpikir Anda, wong itu ra duwe jaran untuk pembantu gunane apa? Repot terus kalau terus akan gitu. Wa bidzal wa dzalika bi ghairi jarimatin sabiqatin min. Haitu a'tahul ilma wal aqla wa faqahu
lil ibadati min ghairi taqaddumin istighfar min wa harama ngalang-alangi sapa wa taala ghairi ing saliyane wong dalika mengkon-kono ilmu lan ibadah wa sallallahu lan wasana sapa wa alih ing atase man jawa iyal fasadi ing barang-barang sing dadekno kerusakan wa tarahulan maksa sapa wa ing man ilahi maring niki lho min dawa il fasad bisor fi dawa il khairi kelawan ngilangno apa pendukung-pendukung kebaikan anu saking man sawa dari kau temukon mukul kabeh diwiri jari maten kelan tampo bisa sabi kau kang isi ini saking wa ida sahadalan alikan nyekseni sapa wong dari kain kon mukono kabeh tahqiqon kelawan tahqiq wala mongko dadi kuat dadi nglindih dadi kuat ali katase wong apa al khaufu apa rasa kita biakulu krono tahu ngucap terkadang ngucap sapa wong ini kot an amapa teman-teman paring nikmat sapa Allah ali ing atas ing dunya ing dalam dunya min ghairi wasilatin lan tanpa lantaran wa khosani lan tertentono sapa wa taala bihi kelawan ikhlas khair ngoten bila ghairi saliyane ya ing wa man disapane wong yang al ngakoni sapa man misal ing padane iki diwiri kelahaben lan tanpa sebab payusiku mongko medeni mongko memel payu adipen nyekso sapa apa wae subalan jibo sapa wa ani amaing boro nikmat aiten lan maneh diwiri jinayaten lan tampa napa sini luka kelawan tamu kesalahan wasaba bintan fama jamu kaya ngopo asnau gawe sapa ingsun ingkana lamun ana apa perkara asal kang maringi sapa apa ben mari atas ingsun nami saking nikmat minan ni ami sang boro-boro nikmat ana iku makron mu rekodaya awis hidrojan tomo apa jenenge nglulu cara mriki no nglulu gimarlan perkara fatahau kamu kan sapa wae kama kala dawuh sapa wa taala fatahna alaihim abwaaba kulli syai hatta idza farihu bima fatahna mongko buka sapa ingsun ali ing atas wong akeh abwaaba kulli syai ing semua pintu kebaikan hatta idza farihu sing nalikane bunga sapa ngakeh dimalekan perkara utuh kang den paringi sapa ngakeh asat namung ngalami ingsun ing akeh badatan kelawan menjaga wa kama kala taala lan kaya dawuh wa taala tanat tadriju min haitsu la ya'lam bakal muji ingsun ing wong akeh min haitsu la ya'lamuna saking sekirane ora ngerti sapa ngakeh. Nah, ini peringatan bagi tiang-tiang soleh. Ini rumah tenan. Kalau mukadimah iki. Dados masalah ahli sunnah wal jamaah. Ini rumah tenan. Dalam konsensus ahli sunnah yang pun disepakati ulama. Jadi riyen zaman Kanjeng Nabi Sugeng, zaman Kanjeng Nabi napa? Sugeng niku namung ngendikan umatku itu ben terpecah wae. 72. Sing selamat sitok. Nah ketika itu Nabi ditanya, "Man ya Rasulullah?" Lalu satu yang sama itu siapa? Nabi namun jawab, "Ma'ana alihil yawma wa ashabi," yaitu orang-orang yang mengikuti saya dan para sahabat saya. Kemudian oleh sahabat itu ditafsiri, ya pokoknya orang baik. Nah ketika periode tabi'in, pengikut sahabat mulai Hasan Basri, mulai ya pokoknya periode tabi'in yang paling populer yang katanya Hasan Basri, Mujahid atau bin Abi Robah, itu ulama-ulama populer terus. Sinten dikerimah sing murid Ibnu Abbas. Itu terus ditafsirkan ahli sunnah wal jamaah itu orang yang mengikuti Rasulullah dan para sahabat Rasulullah. Terus berjalan sampai sekitar tahun 200 berapa itu 250, 240. Terus itu dikonversi menjadi begini. Ini rumah tenang. Ahli sunnah itu orang yang mengikuti dalam fikih antara 4 mazhab. Kalau nggak Syafi'i, kita mulai dengar Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Jika dalam kategori ini dalam konsensus ulama sedunia, kasus Arab Saudi Wahabi itu masih ahli sunnah wal jamaah. Karena Wahabi itu mengikuti mazhab Hambali. Kita beda dengan Wahabi itu hanya masalah ziarah nopo kubur. Wajib enggak kritik-kritikan perkara tahlil be ziarah nopo. Terus dalam ilmu tauhid, ini rumah nabi dalam ilmu tauhid mengikuti salah satu Abu Musa al-Asy'ari atau Abu Mansur. Dalam tasawuf mengikuti Abdul Qasim al-Junaidi atau Imam siapa? Ghazali. Ini rumah nabi. Nah,
Kenapa akhirnya paham-paham ahli sunnah dibakukan demikian? Karena kita ini kan sudah 1434 dari Rasulullah. Itu sudah tidak mungkin mengakses dawuh Nabi kecuali lewat para ulama. Ulama ini yang menjaga ketasawufan, termasuk Imam Ghazali, termasuk Abu Musa al-Asy'ari. Nah, logika yang dibangun ngeten niki ngono ini yang barusan saya baca tadi. Misalnya pulau saniki, pulau niku ditetir anak kiai. Bapak saya itu hafal Quran. Saya ditetir anak kiai hafal Quran. Terus saya mulai kecil dididik supaya hafal Quran. Ini yang bikin kan tidak saya. Saya tidak bisa milih bapak. Mungkin ya orang itu milih bapak. Kalau milih dia milih SBY. Anak itu kan ya orang itu milih. Itu di luar ikhtiar dia. Tahu-tahu ada yang ditetir anak presiden, anak menteri, anak kiai. Tapi ada yang ditetir anak preman. Terus ditetir anak preman dididik ala preman. Paham ini? Ketemu dengan isor jembatan. Kawinnya ya ora kawin. Udah-udah diproduk. Si milik wis wakal wis hilang kan. Bapak ya ora roh anake. Wah. Dididik preman. Anak kiai dididik dia. Nah, cara berpikir kita, anak kita waras. Aku ditetir anak bapak, ya ora ikhtiar. Aku ditetir di lingkungan yang baik juga ada ikhtiar. Artinya saya kan belum memberi kontribusi kepada Tuhan. Mungkin kalau sekarang saya ngamal, iso, khilaf-khilaf. Misalnya aku merasa, wah aku saiki mulang di Yogyo. Aku mulang di Sinau, tak rewangi ngebis 6 jam. Iya, kalau sekarang orang bisa mengklaim-klaim diri seakan-akan dia ikhtiar, seakan-akan. Tapi milih saya punya bapak, ada ikhtiar saya. Saya ditetir punya lingkungan yang baik, tidak ikhtiar. Begitu juga wong-wong nakal itu juga mulai cilik orang kepengen di bapak preman. Tapi ngerti-ngerti ditetir di bapak preman. Tahu-tahu juga punya lingkungan yang preman. Nah, jika kita mendapat nikmat bukan karena kontribusi kita atau karena ikhtiar kita, berarti sing maringi nikmat setiap saat itu mencabut. Karena tidak ada kewajiban bagi pemberi nikmat untuk mematuhi apapun karena dia tidak mendapat apa-apa dari kita. Nah, dengan demikian tiap wong soleh kudu duwe khauf, mergo setiap saat dicabut pengira. Nah, mulane kanjeng Nabi sing pun nabi mawon donga ya muqallibal qulub tabbit qalbi ala dini. Ya Allah dat sing molak-malik ati kula tetepno seneng jenengan. Sampai sahabat janggal ya Rasulullah, masa jenengan bisa rubah bisa kafir. Dari kanjeng Nabi, dari kanjeng Nabi, inna qalbal mu'min baina asbu'aini min asabi'ir rahman yuqallibu kaifa. Atine Allah, iku atine wong mukmin iku antarane dolanane pangeran iki diulak-alik terserah. Di kula niku menangi di kanca dadi wong alim bangga, dadi wong apil Quran bangga. Wong saniki ora sugeng kudune ana gunane kan apik. Tetep ora duduk digule ora repot. Dia menangi banggane, menangi kecewane. Mergo masalah. Jadi jika Anda mendapat itu semua tanpa ikhtiar Anda, kudune kewedi tenan mbek pangeran. Mulane kedungo ya muqallibal qulub tsabbit qalbi. Terus juga preman, itu wae. Siapa yang mengira kalau yang termasuk orang terpenting dalam Islam Sayyidina Umar, padahal reputasinya preman. Ini masyhur tentang disepakati ulama tarikh. Di Kanjeng Nabi ini udah Mekah piyambak. Kesahabat sing Islam niku kok sopan-sopanan lunak rawani mati. Jadi Kanjeng Nabi itu ya rada nyesal. Ngene tok ora kacau, no? Sayyidina Umar riyen preman pasar Ukas di dekat Mekah, ora wonten pasar nopo Ukas, jadi pasar Mekah mijindah nopo Ukas. Jadi udah ini sarapan dan niku nak tidur. Jadi kalau Mike Tyson nonton nak tidur, sing kalah, sing menang ndak apa. Sing kalah ya nonton untuk kalau ini bagi tetepur DPR, aku DPR niku riyen DPR terus kalah. Kalau masih nanti di penjara barang ini pun kulon cerdas karuan. Gus, aku tak kok. Bener jenengan, dan pengeran senangnya gambar wong ini. Partai Islam di partai berperadaban, gedeng konser disingkirno. Tangan mau apa tinju? Wih, omongannya wong bingung gitu. Nah maksudnya sih, ya saya untuk hidayah besarnya terus. Itu sebenarnya masuk akal tenang. Tadi mau nang masjid, alhamdulillah belum buka bos masjid mana. Masuk akal kan? Lah iya. Tinju kasus Madison sing menang di dikasih. Kalau sing menang untuk $1.000, sing kalah untuk $500. Lah iya wong peradabane wong ra bener wae sing bener sing kalah jadi
Opah, dari sombong misalnya sing nyalek kalah diopahi. Jadi dia kepengen partai-partai sedikit berperadaban. Sing kalah cuma tingkong-ongkok tapi apa? Dikai. Nah ini kiai yang ngomong kok kiai lagi populer apa ini subsidi dan gak populer. Mergo pangeran wis nyontoni tinju ora barang elek. Iku sing kalah yo kok. Untuk apa? Sing kalah untuk panggo berubah, bergemangan, dan yang menang untuk mahkota berdua. Jadi cara dia itu tamparan Tuhan. Kenapa dalam dunia enggak benar? Punya perilaku yang lebih waras loh ini. Ya waras kesekitarnya benar pikiran itu. Dan ini contoh mawon itu contoh pasang. Nah, mau saya balik tentang kita. Malah ketika Nabi, aku jadi Nabi. Iku rasawi sopo. Dia kontribusi kepada Tuhan. Mau mulai cilik sudah didesain calon Nabi. Apa Nabi diangkat jadi Nabi ngenteni berjihad perang Khaibar, perang Uhud kan ya enggak. Mulai cilik sudah didesain. Artinya tanpa ikhtiar dari beli. Apa Abu Jahal mulai cilik tahu preman cilik tetap suci. Tapi dia ditegur jadi kafir. Enggak ada yang tahu. Nah, berhubung kita semua mendapat iman yang tidak ikhtiar kita, mereka mendapat kafir juga tidak ikhtiar kita. Mulanya kudu tetap haus. Lah haus itu berdiri dengan minimal ojo nuntut, ojo nopo. Ya mau misalnya kita harus hafal Quran, ngalim ke dihormati, wong kene paling kurang ajar, gak hormati ulah. Wong goblok, wong ngalim TK, kan. Itu kudu ngaji nah, itu tobat. Mestinya cara berpikir ini, alhamdulillah, diparingnya alim, diparingnya hafal Quran, pun mesti ini ku cekap. Kulo ngambil bunyi cek nulis tentang buku harian kulo, ya Allah, kulo pun waras. Kulo rong jenengan jadi pangeran kulo pun waras. Lalu kulo bayang itu terlalu singgur mati aku, nanti turunnya itu damai. Kulo betul nanti bayang soalnya bukan suara kulo, terus juga benar. Malah bayang kulo itu bukan tak kenal kulo. Jadi kalau kalian lagi, nikmat yang kamu dapatkan semua itu nikmat Allah. Itu menjadi kacau mergobok untuk mau kenapa Quran, nah alim itu tidur, nanti bicara itu tipem, nanti berdoa itu mobil mewah, mobil mewah kudu main, mewah, mobil mewah penghasilan itu kudu mewah, lu pengiran kudu tuntut. Terus pengiran akhirnya terakhir, lah orang kurang ajar. Oh, kalau terakhir pengiran Jawa yang udah ada saat ini dilatih melihat bahwa nikmat bumi Allah dan kita tidak berhak mengkonversi nikmat itu menjadi terkombinasi dengan nikmat-nikmat yang lain. Paham ini dilatih. Ini kalau tak cerita, terus mungkin kalau balik cerita tentang ahli sunnah wal jamaah. Ngata misalnya perbandingannya. Suatu saat ini contoh nyata nih, begini ikhya. Makanya termasuk ulama tasawuf. Wonten preman, itu orang tenan. Wonten preman, masyhur orang itu preman. Ini ceritanya ada di Ikhya, di bab rojak. Nanti sama cari di bab rojak, kita rojak. Ada yang mengebabkan itu di Babul Kibri. Imam Ghazali mengulang cerita ini entah berapa kali. Kadang dimasukkan di Babul Khauf, kadang dimasukkan di Babul Kibri. Sinten Nabi Isa. Nabi Isa itu masyhur sekali punya penderek setia disebut kaum Hawariyin. Kaum apa? Kaum Hawari itu lainnya putih-putih, kotor masih. Jadi kotor orang lainnya juga mesum. Kalau tidak tahu apa masih. Ini orang spesialnya Nabi Isa. Tang putih-putih nak jamaah bareng Nabi Isa. Nak Nabi Isa tindakan bareng Nabi. Terus tonggone mereka orang terkenal preman, itu masyhur. Nah jadi preman gangster, masyhur preman. Nah. Pas Nabi Isa jalan-jalan, kalau tadi bapak semaan, bapak pengajian, Nabi Isa ngajak nopo penderek. Si preman ini tadi digerakkan sama Tuhan hatinya. Ya Allah, wong kok soleh-soleh ngono. Fahalla atabarraku bihi. Mbok yo aku untuk Niku spontan dia merangsek dekat preman ini. Si preman ini merangsek melok pelaku bareng kelompok Hawari ini. Bareng melaku si Hawari yang jejer urisi, mergo dene terkenal wong suci kok jejer preman. Jadi rada terisi. Nah, ketika rada terisi, saat itu juga Allah tersinggung. Kondo Nabi saya Isa Hawariyem iku saiki tak hapus gak sido dadi wali. Sing wali ku preman. Sekarang juga ya. Mau dene
Kena apa ya Allah? Mosok dosa ngoten mawon langsung sampean hapus sangka wali. Aku paling tersinggung nek ana wong kok mergo ngatur kekuasaan, ku ngatur iradah. Dene padha ngatur iradahku nek aku ora iso ngambilno wong Iku semua aku tersinggung. Ya ta'ala ala bulan, Allah akhirullah. Dene ngatur-ngatur. Lah mulane rata-rata kiai pesantren. Iku ambek tonggo preman maling ora tau ngloro. Lah cara kiai firqah saiki nek ana wong nakal semangat. Nah kiai-kiai pesantren rata-rata ora. Mergo setiap saat disuruh. Mana ada di pesantren, nggak berterima kasih akrab. Ya sebagian jawabannya ya bodoh rodo. Bukan ini bodoh rapat itu jelas. Sebagian ya panjang berharap setiap saat orang perlu. Jadi kepinginannya lu mau ke. Nah, dari sini ya zaman bodoh nakal api aja relek sama ngaji bodoh. Paham, tapi itu memang penting. Setiap saat orang perlu. Akhirnya sing iki dadi wali. Sing niki dadi wali, sing niki boten. Karena dia punya reputasi dari Nabi Isa, pangeran dawuh ngamalnya tak hapuskan semua. Dia boleh lagi jadi wali tapi dari nol. Yo kelas meneh kalau waduh sing preman mau. Preman itu poin. Mulai nopo? Nah, kalau enggak percaya sama lihat di Ijaz di Babul Kibri. Termasuk gede ngoten. Terus wonten malih. Ada seorang wali, ini rumah orang tenan, ini cerita dia itu sujud di masjid. Ada preman kampung gitu. Tak senang orang sujud, tidak sih. Parah, kenapa? Sujud ramai juga, semuanya tidak. Tadi dari si wali tadi mungkin ya wali swasta, dapat ngaji ya. Wali rangalim, wali apa? Wali. Dia langsung bilang, ya Allah, tidak mungkin kau memaafkan orang ini karena meninjak orang yang sedang sujud kepada Ternyata jawabannya pengiran apa? Saat ini juga dia tak maafkan. Karena dia tidak tahu. Tapi kamu tidak saya maafkan karena ngatur-ngatur irodah saya. Ngatur-ngatur. Kau lagi dikonok-nok ya geger belakang. Aku pengiran ini gawe tahu nang aku dibarno ke wong-wong. Jadi aku sirine, kena aku roh kowe ra jelas kok tak barno. Sajane ya roh aku sampean ra jelas kur. Kulo nu ya ora muka sak, tapi ki tak barno. Mani kulo nu ya ilmu nih, barno nakal iki dino. Mending kudu go engkari, nak maksiat kudu go engkari. Tapi nak wong setiap saat iso. Terus cerita ketiga, ini sing diceritani Imam Ghazali, kenapa dia menjadi tokoh sufi. Nabi Ibrahim. Ini ya sebab kita beli. Nabi Ibrahim ditawani tiang maju. Nabi Ibrahim terkenal lupa. Di masjid tadi itu minta makan. Ibrahim terkenal lupa. Karena minta makan. Dari Nabi Ibrahim mungkin kiai. Ya bisa belum Islam, tapi syaratnya kayak belum Islam. Nah, Islam dari Ibrahim, karena Islam syaratnya. Ya masjid ini orang iso, aku mau dibukso, aku mau pengen apa? Islam. Perlu dicatat istilah Islam itu dimulai Nabi Ibrahim. Itu mak populernya era Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi namanya istilah Islam itu dinasul Quran oleh Nabi Muhammad. Ada wajah itu bilang hakko jihadi wastabar umpama jala alaikum fitini min haras millata abikum Ibrahim. Dua sama kumul muslimin. Dua di Ibrahim sama kumul muslimin. Tapi kamu mulai, yang mana Islam mulai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi istilah Islam itu dinasul Quran dimulai dari Nabi. Ini dengan ayat wajah itu bila fakor dia dibuat kapal umpama jala alaikum fitini min haras millata abikum Ibrahim. Dua sama kumul muslimin. Dua di Ibrahim sing sama kum al muslimin. Ibrahim lah yang pertama kali darani wong kue jenenge muslim. Paham? Nabi Ibrahim itu terus tiangnya maju tiga iso. Aku orang kepengen Islam. Akhirnya wong itu balik kanan. Bareng melaku beberapa jangka, orang berkira mungkin 20 meter atau pinter. Nabi Ibrahim kan dia kan Khalilur Rahman, kasih penang ditegur. Ya Ibrahim, mau tanya keimanan bisartil Islam. Ini mesti. Wong ibu itu jadi kafir, itu tua, ibu mulai 40 tahun. Itu mangan terus. Padahal ora tau iman berarti. Kok kowe pengen keimanan pisan wae nyaratno. Jadi wong iku kan umur 40 tahun, berarti pengiran keimanan dekne 40 tahun tanpa syarat. Aku sing pengiran ra nyaratno Islam kowe kok. Kowe nyaratno apa?
Mulanya Nabi kecil loh. Ya majusi tanpa syarat. Ya majusi tanpa apa? Sing nyongko to. Lah nek syarat hidayah kudu bener Umar akan tuh hidayah. Entah urip-uripe dadi nopo. Lah berhubung entuk hidayah tanpa ikhtiar, sing nakal dadi peman yo tanpa ikhtiar. Iku padha-padha potensi sitok sul khotimah, sitok husnul khotimah. Mulane kon sering dengar ya mukon dulu tapi kalau dia di mulane tiang amati biasane diwacana Yusuf gitu wa alladzina amanu bil qauli tsabit fil hayati dunya wa fil akhir. Ya penting kalau aturaken. Jadi hatimu ya. Jadi kalau jadi ulama itu ora rugi. Kon plantong ngeten. Ya semuanya potensi. Ya cuma ngapung kula ulama meskipun disuruh khotimah mboten ate susah. Meskipun ora susah yo keliru. Misalnya kasus kulo ada potensi suhu khotimah, tapi kena susah ya keliru. Pengiran itu diajaran ngoten. Mergo kena susah berarti munggiri nek mate. Wong karuan saiki bentuk hidayah kok susah, berarti ki yo keliru. Untuk hidayah kok. Tapi dia terlalu pede mesti husnul khotimah ya bentuk pisan, ora melu ngendhalekno perkara kok. Percaya? Tapi iki sampe ngene-ngene ae mau kamu aku dadi mati wis. Penting ya ngene-ngene ae sampeyan cocokan ning akhirat terus ngene-ngene. Lan ulama dadi wali krana turu. Jadi mulane kula nak turu ya wali, malah ya wali. Tawari carane turu dadi nopo? Wali. Di wonten ulama dadi turu mergo wali. Jadi suatu saat ana ulama wali ibadah, sahur urip-urip poso tak bunyi tahajud. Saking pedene pengiran tak kaya Allah, kula nu sahur urip-urip kula ibadah. Wali sing sekelas kula niku sinten? Boleh berpengaruh juga orang wali sih sahur urip kok. Protes ya. Ya Allah mosok kula ngasih mbek wong sing nopo? Terus sekarang ditakoki sik takoki. Sekarang diparani wong. Iku malah tak dhuwur aku ya. Susuk dijawab malah aku tak dhuwur. Kowe ngibadah tenan nek ben dosa. Aku wis mau tangi pendak salat fardu. Seliane fardu tak tinggal. Nah, kenapa? Aku turu mergo saking mantepku dunya sono sing ngantuk. Nak kowe ku wali-wali swasta. Dadi karepmu dunya sik kok ngantuk. Berarti Anda pesaing Tuhan. Mulane kula niku nak turu yo ilmune wali, tak mulai yo ilmune. Jadi double kan. Aku ya turu wong bodho. Bar mangan warak terus nopo? Angop. Tangi turu pikirane golek duwe. Wis kok tak kalau tapi mbok nyarat ora mah yo kliru wong rahmati ora krana kesalahan. Nek kira-kira sana ya entuk. Ya ben wae tak barno, tetep iso wae entuk rahmat. Pengiran wong salah ya ora dadekno ora rahmat. Umar tak urip salah. Untuk napa? Akhirnya Kanjeng Nabi malah sing didongakno Umar. Ora dongakno sahabat sing wis Islam malah dongakno. Kanjeng Nabi nak nuruti kecewa. Kanjeng Nabi kepingine sing nggo gendera Islam tenggene orang-orang Makar itu Said Hamzah. Iku pun masyhur. Ambek waksi sing mateni Said Hamzah Kanjeng Nabi maksud-maksudno. Iki kiye-kiye sing ora maksud eling-eling dicita. Waksi wong sing sering dipasutno sinten? Kanjeng Nabi. Mergo mateni orang paling dicintai Rasulullah. Paling sinten Said Hamzah. Padahal Said Hamzah termasuk dengan Said Abbas itu dua beliau ini asli pamannya Nabi. Liane mau pernah paman. Ada Sabi Jalal bilang mau pernah paman. Yang paman asli ini gitu. Said Abbas, Said Hamzah. Memang bin Abdul Muthalib. Memang benar-benar bin. Jadi orang paman apa bicara dia. Paman asli dua orang bicara. Kan nambah kan Mbah Lambung bebas asli. Nak paman. Oh. Paman asli. Misalnya adik bapak paman asli. Tapi misalnya nih bapak Amr. Asu, maksudnya paman. Mesti jelok elek tapi kan wis misanan. Sana ya. Oh. Ya soalnya paman. Ternyata tenang. Ketika Kanjeng Nabi sering masuk nawasi malah turun ayat laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum fa innahum mati ora urusan. Wasi diparingi tobat. Gara-gara wasi diparingi tobat, malah turun sing go gendiran orang-orang Makar gitu. Wah, lah repotnya pengiran juga sudah ditawar. Karena bagi pengiran tidak ada masalah.
Ya orang masalah sih, sekarang saya sampai masuk swarga krono apa? Krono dipateni wahsi. Jadi bagi Tuhan ketika di swarga aku yakin saya sampai masuk mbek wahsi karena mempercepat dia masuk. Lah repotnya hukumnya pangeran mbek syariat ning ngene lho sing mari wong terus bingung. Kita kan akhirnya tani protes-protes malaikat yang pengiran itu seni. Dan saya punya takdir arti nama tentang kita. Suatu saat ya sudah kena melarat temen tuh mau ya Allah Gusti pulau parigi juga ada penyaurutan sampai 75 pokoknya dungo. Lalu atau disebutkan ini kan. Sesuai malaikat itu Gusti jenengan sifatnya Rahman Rahim. Tak roh pulau dia Rahman Rahim. Kok orang melarat dungo tahunan kok jenengan. Dari pengiran jawab begini. Lah aku kok nyembah dari iki. Wong aku las WDD mergo mlarat. Nek nyembah dari ra ilang alasan rahmatku. Dadi kamane saya iku tak desen swarga untuk rahmat mergo mlarat iku nak tambahingi juga rahmatku ilang. Ya ben ae ngono. Dadi ning mlarat kudu siap-siap. Bisa saja Anda termasuk yang jenis ini. Jadi itu kalau solusinya nah itu. Jadi bagaimana mungkin aku nyembadani dongane dene sing nak tak do sembadani dadi alasan ilangnya roh masuk. Jadi kalau kowe di pembantu terus kowe apian, berhubung apian kowe ben membantu kowe nganti mati. Terus kadung cocok. Kadung napa? Kadung cocok kowe yo kepen pembantu iku sugih. Enggak parah dong, nak sugih yo metu blok-blok. Berhubung itu malah dadi lha antara sifat kasih sayang sampai menetapkan jadi pembantu kombinasinya ra bingung. Lah nama kiai sayang santri ini dong gini-gini nganti aku mati. Santri ini mugo disayang kiai ini nganti kiai ini mati. Tapi kan kancane ngene. Ya kok ora alim dadi ora lebur nganti. Lah itu kan nyenyakan. Di satu sisi ya bangga dan anak kiai ini nganti mati. Di sisi yang lain hanya ra layak metu dadi kiai dhewe dadi akhirnya. Lah sifat sayang iso ngene iku, bentuke iso. Lagi pilih. Mari kados kula di karep ora wani watenan nggih, Pak. Kula nu ndonga ora wani wanita. Perkara ini gini. Soale pengiran gawe aku ora jelas ini sepanjang nek mate ngalim ora jelas. Tapi kula latih tenan. Kula sering ngopi ambak, napa-napa ambak. Kula gak ada santri putri kata tapi ya anak kula nak dalu kula jawab ambak. Nggih kula latih saja jangan sampai nikmat yang satu menuntut nikmat yang paling ini makna ini wong liya nglayani aku, nglayani anakku, ngene-ngene. Ya wonten kiai cara berpikir ngoten, tapi saya tidak pendapat itu kitab kula. Nah, saya ada pendapat yang monggo urusan kisah jenengan jenengan. Kula boten dari anak dari sesuai saya. Enggak pas ya. Kula percaya Imam Ghazali, kula percaya itu. Masa wis dikai jarang terus nuntut yo untuk tak pemban. Ya masa dikai maling santri sithik ora pati maling santrine. Apa muni ngono. Dadi santri akeh sesuk untuk Gusti mun santri kula mung kan ora paling ngalim. Ora ono buare, ora ono buare. Dadi pengeran kuwe tak aku dari mana. Walhasil akhirnya contoh gampang wahsi akhirnya Islam. Umar gitu akhirnya. Mane nanti kan ada Abdul Qadir Jilani kalau ada kitab Gunyah termasuk satu-satunya kitab Abdul Qadir paling terkenal Al-Gunyah di Toriki Kehak ini kalau nanti sinau hatam tingkali itu beliau yang sudah bergelar Sultanul Aulia itu beliau begini jangan pernah kamu gedeng sama wong ahli maksiat wonge lho nama jate kudu gedingin tapi nak wonge iku mahal lunal dari rahmatillah Allah ngepresekno rahmat sejatine ning gone wong mak mereka nak tobat spektakuler. Ya kan lucu toh. Alasan tobatnya dia kan nggak ada. Kayak Umar tak urip-uripe preman, waktu tak urip-uripe preman. Nggak ada alasan dia untuk tobat karena nggak punya poin, nggak punya. Justru sekali tobat nunjukno rahmate Allah murni krana rahmate. Nggak dari Abdul Qadir wong-wong maksiat lu panggonan pertunjukan rahmate Allah sing asli. Ya misalnya kalau wong soleh sujud kelar mangan kan wajarnya wong soleh begini paling jembar. Preman sing jembar ya pirang-pirang. Padahal ora tau juga. Yo ora tau dijajah jebul. Ya tapi banyak ketane rahmate pangeran bojone sing wayu pirang. Sang wakal bojone wayu setia ya wah.
Ayo, sing bojone wong saleh kadang rapati. Ya, kereng era karo. Nek ora protes. Mungkin orang senengane ge pertunjukan itu ben kudu percaya bedewe Allah ya tanazzalul amru baina kunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Jadi perkara variasi mau nunjukno nek Allah ala kulli syai'in. Dan kena jadi wong alim, macam sok pangeran kula wong alim Gusti anak kula kudu ngalim. Lho ngalim wis emak kok malah nuntut pangeran anake putune ngalim. Sesuk nuntut pangeran berhubung kula kiai Gusti sing dadi kiai kudu anak putu. Lah bangune kawulane apa kowe tok tapi penak ngatur-ngatur. Wis penak pangeran ngersakno kiai liya turunan liya wis keben wong duwe kerajaan apa. Lho tenan kula puninya. Sampe tak percaya atas bojo kula. Bojo kula sering kula kandhani. Cek aku mau kepengen anak itu jadi wong soleh, tapi ya ora kepengen duwe juga aku. Pokoknya sujud ke pangeran. Kira tambah yang anak turune wong alim kudu alim. Jadi para pangeran itu wajib. Mana kata lho anak wong alim jadi penggujar juga. Anak putune ilang, alim meneh, alim meneh. Jadi bil tenggelam lah biasa. Mergo dekne tetep ra iso ngatur kersane Allah Subhanahu wa taala. Iya penting. Kalau nak berkata ngalim, jurah perlu untuk pengiran, kondisinya anak. Nah, kalau iso kan untuk pengiran, putung. Tapi nak kemarin terasa untuk sewa anak putus Peter. Larang dulu dari ya. Baik, larang kan anak putusnya biasanya ya dulu. Tapi aku jurah mesti kadang putusnya bang, tangki. Nah, sebab itu yang tak kan berarti. Larat itu yang tak juga. Bapak saya orang kaya, kamu miskin, saya ke-8. Turun gitu deh, minta. Karena saya apa? Jadi kalau suwon lewat ngaji niki karangan Imam Ghazali, kenapa beliau dikagumi banyak ulama disebut Hujatul Islam. Dia begini, untuk alim, untuk hafal Quran, untuk semua nikmat itu tidak karena kamu berhak. Begitu juga ngomong maksiat itu ya bukan karena keinginan mereka jadi preman lahir contoh wong tua preman, tapi desainnya pengiran. Artinya setiap saat sama-sama bisa nah, kemungkinan rubah sing dadi ana kita terlalu wedine pengiran kudu selalu haus ning Allah Subhanahu wa taala. Jadi mergo setiap saat disowan nikmat itu dijabel diam karena keangkuhan kita. Termasuk angkuh kita ngatur-ngatur pengiran. Mulai wau sing ngidai wong sujud malah diparingi dadi wali, sing wis sujud didai malah ra sido dadi wali. Kok pengiran tersinggung. Aku pengiran atur-atur. Akhirnya malah dia juga ya sama seperti orang Khawarin tadi. Sing dadi wali malah tadi dia terbersit ingin kumpul wong saleh terus spontan kumpul. Mulane kula suwun sing muskar dadi saleh-saleh iki saleh bil ilmi, aja saleh rutin. Berhubung kasih kegiatan dia, duit nganggur, wiridan, ngono aja iku saleh napa? Boten teman-teman tuh gila opo metu kowe mobil ra duwe duwe ampun iki saleh bil ilmi. Aja krana napa? Mulane ditinali nanti ditanggerti. Jangan kok nyembah pangeran nyembah sinten, ngomong wailah wae janjuk iki kakeane ya. Hal ta'rifu wa. Mosok jenengan roh pangeran oleh nyembah tenanan. Kaifa a'budu man la a'rifu. Lauku sifal ghatab mastatu yaqinan masyhur. Ngono dunia mukasyafa. Lauku sifal ghatab mastatu yaqinan. Umpama akhirat itu terjadi iku iman ora tambah. Mergo roh akhirat bisa iki. Jadi nanti saking angkuh bil ilmi. Bagaimana mungkin aku menyembah zat yang saya tidak tahu? Umpama akhirat itu dibuka muka sapa iman kurang tambah. Mereka roh wawo yang bodoh. Nah ini besok. Sayyidina Ali masyhur ngendikan lauku sifal ghatab masdatu ya. Ya analoginya gampang gitu. Imam Ghazali hanya gampang. Ketika Anda ditanya secara abstrak, Anda tidak pegang buku, tidak pegang bolpen, terus mungkin tak tanya, Ken, loro tambah loro kira bisa lho. Papat, kamu yakin? Yakin. Kamu pasti yakin kalau dua tidak ada apa. Pada angka 4 itu kamu tidak melihat. Kamu melihat angka 4. Tidak, tapi kamu yakin. Angka 4 itu ada kalau ada perkalian 2 ditambah. Nah, dari Sayyidina Ali itu pentingnya Imam Ghazali. Jadi dia mencontohkan bagaimana Anda tidak yakin akan adanya Tuhan, toh Anda bisa yakin 1 tambah 1
dua. Toh Anda juga tidak tahu angka itu. Orang betul, tapi kamu yakin kan? Ya sama kita pasti yakin kita gitu. Wong ono maklum jangan tinggal. Mana ono wong kok ragu dengan pangeran dia, bentuk saya ragu bisa masuk 2 tambah 2 itu 4. Jadi tak gerayang ini. Ora ketok. Ora ketok ya aku lagi yakin wong edian. Ya, sarap gendeng. Lah apa meneh ambek pengen? Lane pengeran seperti al-zahir, maksud saya ono al-zahir, zat yang begitu jelas. Mulai nak jadi malah lagi wiridan pengen saya, bukan apa wiridan cek wali ya, tetap wali. Mari wonten cerita riyen wonten wali namanya Mbak Sarbi ini kisahnya ada. Mbak Sarbi ini sing damel tanggul, damel apa? Minggu Jumat ini. Dulu saya pernah nambah, tapi pulau tahu napasnya saya muncul apa terkenal kok urusan. Pulau nanti gagal diburu orang malah tak kayak nuwais malah kasus tak. Pulau ni buatan Wahabi cuma orang iman nongonan. Lalu jenengan dikus, wah tak kan orang, tapi aku tapal. Sampai rapal lagi bal-bal kok. Dia pernah nambah. Ini cerita. Soal bahasa ini gue ya rada jadak. Wong rata-rata wali-wali ada di jadak. Saya diri. Jadi dia itu kan sering diundang tiang undangan adat pesantren sering diundang. Kadang sungi nak wayar ruara. Cara keyakinan Jawa nuri apa bener wah. Ruara nyadra. Dengan kula nggih padha aku. Dari saka kata roh, mulai darane ruang berkemapak napa. Roh. Lori nanya ayu pertama kaum masa kadang udang sira bentuk sesuai kulino. Pertama kok. Tadi pula kali dengan kamu dulu, bisa naik ke jalan situ dan benar semua. Ada selalu juga kurang mati. Nanti walhasil dia tekon kesusu dengan berbagai rugen bidang musofa, terus bidang unifu adil kesusu sedikit. Jadi orang sudah tersinggung, mereka nyembelih sapi, tahlilan yang mana? Wah, kesempatan doa dengan Bismillah, ada orang itu wes. Nah, itu dia sapi di kubur. Kumuna. Sing suka itu tersinggung lu 9 sapi kok tahlilane gak su. Ya jatuh. Saya ketawa wit klopo dong. Wit klopo ketawa itu klopo tenan. Pohon ku apa lho kok. Saya gawe timbangan. Daden jarang kula gak ono daden timbangan. Sapi sitok di, ana sapi sitok diiket. Bareng mau diiket mesti diombat kok sapi ini sitok potong. Sitok apa? Sing potong dibaca bis nomor jumpa, bis kutok kok jumpa. Apa meneh tahlilan mau bismillah utok. Jadi modane bismillah ora khatam bis wis. Kok jumlah. Mau boleh terkenal keramat. Payah. Kata cerita ngoten-ngoten wali-wali mesti kan. Dan pokoknya Bangkalan populer cerita ngoten nek wayang mati. Mati kan mau wayang-wayang kan. Wah mati itu kan selagi mati atau susul Mustafa berdiri kan terus ngono. Mana hati-hati agar Mustafa mati kayak siap tapi mati. Aku akan mati kan pindah nih alam tinggi apa kan. Jadi mau ngalim-alim di sini istilah lucu. Jadi kayak Rasulullah itu istilah intakola ilamola. Makanya orang Arab kan pinter-pinter. Kalau bahasa kata Rasulullah itu intakola ilamola, pindah ke alamnya Allah. Ilar rofiqil alai, kalau di Nabi intakola ilar rofiqil alam, kan disebut wahasuna ulaika rofiqo. Jadi pindah ning alam sak mestine. Tapi nek koyo roken ya mati. Mudah didik kabudut iki. Mitore meneh bombo paling parah. Beda. Nah itu Mbak Khalil nak nalkin wong akeh kan karena beliau kiai terkenal kan nak rasi nalkin Mbak Khalil gak marah. Lalu nak nalkin sempurna ora kesel deh, kenapa? Saya nalkin dengan itu kan kerja satu sing mati akeh diterapkan tok pokoknya ketakoi malaikat ngenteni Mbak Khalil. Ngen Mustafa ya ngono ayo sing yo aku mati ra tok lan ketakoi malaikat mending ngenteni apa? Khalil. Pertama keluarga ya sing ngerti kan gak dilatih di tok marah buka mana buka Paman Abu Gawau sing bodone Kanjeng sinten Ibrahim ini. Padahal jelas bapak enggak itu. Wong nganti iki yo janggal. Mane sak akeh bapak sampeyan rambut sebut dewe. Ora wajarane mesti kan Man Abu Ka Kanjeng sinten. Nak malaikat kritis tenang lho. Mupo to. Ya anak itu.
Mulane sing alim ben ora duduk masalah ya mau millata abikum. Malaikat terang, wah ayate sore kok millata abikum. Malaikat terang ngaji. Mu jelas dawuh Allah ngeten iki, ono pinter tenan. Nah ora ketakoki ngono, umpama iku bro, bingung. Walhasil suatu saat Mbah Khalil ono santri sing cerdas apa? Mbah, jenengan bodoni napa boten mosok angger nalkin kan jam ngenteni napa? Lah iya bedo ngenteni aku, lan jare mau tak ngenteni Kanjeng Nabi. Ternyata Mbah Khalil dhewe iki ora nyali, jadi dia pengen tadi itu. Jadi sampai mau karena kan kok ini. Dalam karena kira bakal wali nakoi Kanjeng. Ora bakal gak kelas. Bedo napa? Itu penting ya mana buku lahu nasim di imam ini. Jadi minggu nak jenengan melok rombongan iki sing mulane kakang mursyid yo ora bener iki. Jadi wong kudu di mursyid duwe imam. Mergo kan pangeran manggil itu glondangan. Ya mana do'u kulla unasim diimani. Jadi celok di kelompok iki jadi celok pimpinan di swarga balap umat sapa wae. Wah, pangeran ya malaikat sing rada tergisi sithik. Tapi niku ngamale ra padha dari pangeran. Wes rumahku jumbar tagano. Malaikat dia kado. Tukang audit, tukang apa? Wah, ya. Nah, pangeran gak, pokoknya rahmatku jebar. No. Malaikat gak terima. Ayah. Malaikat api-api malaikat tetapi pangeran, paham? Ada apa nopo? Mana orang sufi ditakoi, Sofyan atau Rasul. Itu ben seneng dihisab pangeran dan dihisab malaikat. Kalau lama sing seneng malaikat, pikirannya kan gak pati grogi teman-teman nopo cuma ruhe to gitu. Kayak ajaran mudin wa fala yuhibaka wala yusijaka. Ngono ana udah akal malakani, ana malaikat loro gentar cenderung padha kae makhluk kaya kowe. Oleh mana-mana mudin kan ngono. Padahal dene matane bener. Lha wong kon kentil dhewe matane to. Oleh ora kacer. Oke. Nah, kalau sering mudin tambah kula sepuh. Awas juga nak mati rata tahu gini lucu. Tadi umur wasiat sebenarnya nak mati nyelati kecomok. Enggak ada mana nongwong ayo. Tapi atau berat atau ini jawab boten enggak. Nah aku seneng bisa bawa langsung. Mergane dia Allah arhamur. Allah ora apik mulai cilik nganti saiki urung tau akeh ipo. Yo tetep ngekeki aku kemana iso. Berarti apian tenan. Ora tau tak akeh ipo ngekeki. Dan Allah yang sama adalah Allah nanti yang di paling isane yo ngekeki. Dari sekian itu, tangan yang bener. Lah Imam Malik kak top ulama, guru Imam Syafi'i. Niku nanti badhe kabudut, dia itu orang yang sering fatwa supaya orang itu tahu, karena itu memang standar Quran. Wa yaskunana rohobau warohat. Jadi nanti mau pengiran ya rohoban dia seneng, warohat balan di rohobau. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana rohobau wakan mulana khosyim. Dan diweki pengiran khusyuk weki. Tapi malah sampai kabudut jadi buyang. Itu murid-muridnya buyang. Bareng takoi, ya Imam Malik, kenapa sekarang jenengan guya-guya? Kalau apa lafaznya ngeten? Memang kalau apa lafaz? Innakum satu ayunun hudan, malakum min hisab. Innakum satu ayunun hudan min abdillah, malakum min hisab. Kesumben sampai ketemu pangeran, jebule enak orang ono hisab. Di sepuro kabeh salah itu. Lalu murid-muridnya kaget. Selama ini dia kan membuat ajaran bahwa orang lebih panik juga. Sampai kabudut. Semua penting. Sebenarnya gue itu merduwi Allah, mau sepuluhan itu. Insya bisa. Insya Allah apa? Yang satu malah parah meneh. Parah meneh ini yang singgung mudir-mudir dia-dia di Indonesia harus mazhab Imam Syafi'i. Nah, orang mati. Mati tim. Ini dari rawum, orang kuburannya. Nanti kok ngene dong. Gusti, jangan tetap pangeran. Rasa nyiksa nyampe tetap pangeran. Nyiksa pangeran penting ya rasa nyiksa. Pasti jangan tetap pangeran tamu nyiksa deh. Nah nyiksa deh ini kurang penting Gusti. Toh jangan tetap pangeran ya rasa apa? Mau boten prinsip kemana? Lalu itu masyhur kan begini di ngomong mati-mati kan. Dan itu sering saya pakai. Kan misalnya walaki al kirido kalam nan nazar terakhir-terakhir wa antaronion an azadi
Wa antau jenengan zonil zat sing ora butuh an adadi saking nyiksa mayit. Hanya jenengan itu zat yang tidak butuh, tidak harus nyiksa. Ya kalau tidak harus ya jangan lakukan, tidak mendesak. Jadi wali-wali bisa nak dengar majah-majah, kalau asli-asli. Lalu sing ditiru Pak Khalil, Batar Bini, terus termasuk ada akhirnya ini pulau. Pulau tenang tadi, ya nyaman saja, dengar dari pangeran. Jadi ngomong-ngomong mayat ya Allah, nakal koni rana dapi, jangan rabutan apa? Rabutan tidak usah apa? Kita lakukan itu nyaman saja. Ini kalau cerita ya, tadi kalau suwon dilatih sampai nikmati Allah yang sitok malah nuntut nikmat yang lain. Ini jenenge dipek menangi. Lah paling bahaya meneh nak kowe termasuk dianggap wong sing ngatur-ngatur kehendak Allah. Dalam Allah berkali-kali ngendikan wayah kumuma yurid ya aluma ya. Ngendikan malih la yusalu amma ya. Ya ora iso mbok takoni, ora iso mbok hisab, ora iso mbok audit terus kesane inna wa yahmuma bagian ayat wa yafaluma ya la yusalu amma yafalu wa hum ya ada Allah iso tidak iso dituntut ora nang kertane apa nggih pun kita serahno kabeh kersane ana sampean bayang tapi nek wong ngersakno pun rokok ora panas lho penyipatin rokok panas ora kuwe nek Allah ngersakno iku terus Allah ngersakno ora panas ora panas bola-balik kabeh kersane lare kula nate ditangleti masalah itu menakar keabadian surga dan neraka. Ada seorang penulis yang meyakini neraka itu tidak abadi karena berbentuk materi. Semua yang berbentuk materi pasti tidak. Ya jawaban kula kayak enak. Ya aku malah senang dan fakor abadi. Jadi ini neraka itu bar. Ini neraka apa? Aku nak cari Quran kan neraka abadi. Cari siapa nih Quran neraka abadi? Sing abadi kersane ayatnya jelas bagi misalnya wa amal ladina sulitu fakil jannati khalidina fiha mada mati samawati wal ardu tapi illa masyara'a mbok tiang-tiang sing latih nggih ngoten kalau lamun diajar fi wasahib khalidina fiha mada mati samawati wal ardu illa masyara'a iku nunjukno abadine neraka itu bukan karena punya materi abadi tapi Allah ngersakno dan sing abadi neraka krana zati apa krana kersane Allah kersane paham ya. Jadi kita ini jangan terjebak nganggo ilmu syariat saja terus nyifatin rokok ekstrim swarga ekstrim karena sama-sama abadi. Abadi ini swarga rokok bergantung illa asya'a rabbu. Dan sekarang sudah terjawab sing abadi itu masih sing termasuk abadi rahmate Allah. Mau kowe mlebu swarga krana ngamal molong pulau. Berarti sing neraka orang tahun mau digundale orang pulang rusak kabeh kan korupsi teori amal. Ane teori amal disebut teori ini Mu'tazilah sing ditentang ahli sunnah wal jamaah. Cuma sawangane rasional, mosok wis ngamal gak diregani, jarene kon ngamal. Pertama sawangane pendapat iku menarik, tapi mbok bar-barno ngrugekno. Mergo keluargamu mau berdurasi. Wah. Nah, itu pentingnya dari mazhab ahli sunnah. Tapi untuk sholat lebih mau kita sembeli. Paham? Bagi al-Fatihah. Ya kami. Siratal ladzina an'amta 'alaihim Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka ya wa andari kana wa dzurriyyatuna wa warasatuna wa talamidatuna rasulaka Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma ya Allah al-masjidana masjidat tasbihin wa tahmidin hatta la nara illa ilahana wa anta fatiruhuma wa anta munawwiruhuma wa anta nurus samawati wal ardi. Fanawirna ya Allah binuri iman wa nuri ihsan wa nuri tasbih hatta nusabbihaka wa nahmaduka wa hamidaka wa nukabbiruka la nara illa dzalika ya Allah fa inna ahlal jannati aw akhira wa alhamdulillahi rabbil alamin ilahana anta hadina wa anta muhawwil ya muqallibal qulub tsabbit qalbana ala dinik tsabbit qulubana ala dinik wa ya muhawwilal hal hawwil ahwalana ila ahsanil hal
Wa ya musarrifal qulub sarrif qulubana ila ta'atika ya Allah. Allahumma ya wa ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dinik. Wa ya muhawwilal ahwal hawwil ahwalana ila ahsanil hal. Wa ya musarrifal qulub sarrif qulubana ila ta'atika. Bi haulin minka quwwatin minka fadlin minka la bi haulin minna wala quwwah. Ilahana ya Allah ya Haqq ya Samad ya Rahman ya Rahim rahmatukal wasi'ah wa ni'matukat tabiqah. Fazikna ya Allah fi halawatil iman wa halawatil syukri hatta nasta'nisa bika wa nuhibbaka fi ayyi halin fi kulli zaman ila yaumil qiyamah. Waj'al yawma liqa'ika yawman ahabba ayyamina ilaika ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sallam. Subhana rabbika